di kuartal tolu 2010 siaon persejarah sekolah sahabat tuna magodang ima aka na meton marhobas tu aka na marhaurangan. Nah di suraton ni si Jonathan Duffy dihita saluhutna nah di holongan di bagasan Yesus Kristus persejaran di hari Senin sada Juli 2010 sia di enet na sada judul sada luat nadinggan hiado tubuh dirohata sada sion niroha naing mian di luat porlak Eden na ditopani debata tu si Adam dohot tu si Hawa bibeli mandok debata majumadihon saluhut nadinggan situtu jala marlapatan tung masai uli di bagasan gobbarana di bagasan rahutna be jala sikok molota enat siat buku nabadia natar surat di sada Musa sada ayat 30 sada mandok dungi ditilik debatama sude natino panai jadi dengan situtu molot aja hama muse sian buku nabadia sada Musa sada ayat 4 ayat 10 ayat 10 dot ayat 10 lalu sahat rodi ayat 30 sada ira-ira ahama lapatanni nunga denggan di ida debata jala boasa pandohanon sai diulang-ulangi debata taringot tu panopauni di Portibion saluhut nai di suraton dukon hadadabuni jolmai di bagasan dosa alai ikon ingot mahita saluhut naon dang di suraton naga besada dalan manatap tupudi songon dia Portibion dimulanai panopaun jala andorang so madabu tu bagasan dosa alai tibudo di suraton maka lason hadingganon natotong natarida di Portibion songon ruas huria masei adven hari ketujuh nama ngalason panopaun nang marpangaropan tu haroroni harajaun ni debata ikomanian nian turhata ia haulion dohot hadinggano nataida jala tahilalahon di Portibion nagabe sada gombaran ni Portibion sian mulana jala hadua muse ditiki haroroni Tuhani songon suku-sukun si pikirota dihita ahado nau arga diho taringot tu hahomion di panopaun ni debata jala songon dia ma panadayon tatu debata sian hahomion na adong di hasianganon oma natatong natabu tu pamikirata songon dia ma debata naunga mambain panopaun ni na tung masai denggan songon ima persejarata sekolah sahabat sadarion horasma dihita salutna